Sa li enn kontinite de bann mezir ki le gouvernman de Pravind Jugnauth inn pran, enn apre lot, pou ki nou kapav donn lasans ki bizin a sa zenes morisienn pou afront bann defi, pa selman lokal, me bann defi mondial. Zordi, nou pe viv dan enn mond global, kot lazenes morisienn, li pa selman fer fas a bann konpetision ki a linteryer nou pei, me zordi, nou anvi ki prepar nou zenes pou kapav fer fas a bann konpetans dan bann lezot pei e ki mem nou kapav export nou mindev, nou know-how kot Morisien, e dayer Morisien fer tre, tre bien kot li ale atraver lemond. Gouvernman inn osi, nou gouvernman ti inn retablir fees SCHSE. Alor, tousala bizin get li dan so globalite. E mo rapel bann kamarad, bann mezir ki Premie Minis ti anonse dan le bidze 2018-2019 konsernan nou bann zenn. Setadir, ti ena 1 miliar roupi ki ti prevwar pou ed 14 000 zenn ki san anplwa, 50 nouvo labours a nou bann etidian dan sekter teknolozi nimerik, inn double le nonb etidian an computer science ek software engineering a Liniversite de Maurice, devlopman dan sekter intelizans artifisiel. Alor, tousala pe fer, e la, nou ariv a enn seminnman kot zordi nou pale, ou Premie Minis pale, ki larzan vinn enn obstak a devlopman nou bann zenn. Nou anvi ki tou zanfan kapav al fer bann letid. Parski nou pa enn pei, toultan nou dir li, seki permet sa pei la progrese, amenn kot inn amene zordi, se lafors, kouraz sak enn zom, enn fam dan sa pei la, inn pou nou kapav konstrir sa lil Moris ki nou pe viv zordi la. E se nou mindev, nou manpower. Samem tou nou ena kom resours. E li inportan ki nou donn a sa zenes morisienn la loportinite kapav aprann ankor. E dayer, se zis kan nou ariv dan tonm, hein, ki nou pou aret aprann. Alor, nou bizin kapav donn oportinite ki bizin pou ki nou kapav fer batir sa lekonomi ki nou anvi, ki enn knowledge-based economy. Se sa.